di'ak ita-boot hodi loke ita-nia Bíblia iha João kapítulu 16, versíkulu 33. João kapítulu 16, versíkulu 33. Iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia ho mensajen ida ne'ebé ko'alia kona-ba ánimu i dezánimu. Ita-boot sira hatene katak ita hotu iha mundu enfrenta ou hasoru buat barak ne'ebé ke se ita kristaun la kuidadu, ita bele sai nakonu ho triste. Ema ne'ebé ke la'ós kristaun mós hanesan, maibé ha'u hakarak ko'alia liuliu ba kristaun sira, ba ema hotu-hotu ne'ebé ke fiar iha Maromak, iha Jesus no Espíritu Santu. João kapítulu 16, versíkulu 33. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak Maromak nia halo promesa ida. Iha mundu ita sei hasoru susar. Maibé haksolok bá, tanba ha'u, Jesus, manán tiha ona mundu mós. I ha'u hanesan ohin ha'u ko'alia, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ánimu. Ánimu, saida maka ánimu? Atributu klamar ninian ida ne'ebé lori mai iha ita dispozisaun, vontade atu avansa, atu hakat ba oin, vontade hodi mehi, hodi kria projetu, vontade hodi servisu badinas. Ema ne'ebé iha ánimu, ema ida-ne'e, nia la haree ba situasaun, nia la haree ba problemas, nia la haree ba difikuldades. Tanba nia iha ánimu, nia iha vontade hodi halo. Mezmu nia enfrenta problemas, nia iha vontade hodi avansa ba oin. Ema ida-ne'e, ou ema hanesan ne'e, animadu, ema iha ánimu. Agora, saida maka dezánimu? Dezánimu, ema ne'ebé ke la iha ona vontade hodi moris tan. Ema ne'ebé ke la iha ona vontade hodi mehi. Ema ne'ebé ke la iha vontade hodi kria projetus, hodi avansa ba oin. I tanbasá iha ita-nia tempu agora, iha ema barak dezanimadu. Ema la iha vontade hodi bá igreja, ema la iha vontade hodi bá servisu. partisipa ó-nia rona komunikasaun negativa, halo ó-nia sai dezanimadu. Ne'e bele akontese ho ha'u, bele akontese ho ita mós. Wainhira ita mai igreja, rona Na'i Maromak nia liafuan, ita kontente, ita hanesan semangat, maibé wainhira rona informasaun ne'ebé negativu, parese ke ita-nia klamar sente dezanimadu, sente triste. Bíblia mós ko'alia iha pertama Samuel, kapítulu 17, wainhira jigante Golias, nia halo ameasa ba povu ou ba tropas Maromak nian. Soldadu sira hotu, sira sente ta'uk, tanba sira haree ba jigante Golias. Soldadu sira hotu sira sente ta'uk, tanba sira rona informasaun ou komunikasaun negativa. Iha ita-nia rai doben ida-ne'e, iha ema barak ne'ebé mós sei hanesan kecewa, sei triste, sei hanesan sente vontade hodi hela iha uma de'it, tanba rona informasaun barak, informasaun ne'ebé hanesan halo nia ou halo sira sente triste. Iha ema barak mós, iha igreja barak, sira mós sente triste. Tanba sira rona informasaun ne'ebé halo sira kecewa. Entaun, ema ne'ebé ke partisipa, ou ema ne'ebé ke rona informasaun ou komunikasaun ne'ebé negativa, bele halo ita sai dezanimadu. Ne'e maka Provérbios kapítulu 4, versíkulu 23, Bíblia dehan: Rai ba ó-nia fuan wainhira ema ruma ko'alia liafuan ruma kro'at, negativu kontra ita, rai ó-nia fuan. Para sentimentu kecewa, para sentimentu triste, para depresi labele monu ba ita-nia fuan, para ita labele sai dezanimadu, ita sai animadu. Amen? Tuirmai, Bíblia mós ko'alia ho maneiras ne'ebé ita enkara ita-nia realidade. I maneiras ne'ebé ita enfrenta ita-nia problema, prodús mós dezánimu. Ita hotu agora enfrenta pandemia. Ita hotu agora hasoru problemas kona-ba vírus. Ita-nia maneiras ne'ebé ita enfrenta problema sira-ne'e bele halo ita ema dezanimadu ou dezanimadu. Provérbios kapítulu 24, versíkulu 10. Ita tenke metin iha situasaun difisil. Ita tenke metin iha situasaun ne'ebé ke susar, tanba Na'i Maromak hamutuk ho ita. Apóstolu Paulo nia ko'alia iha kedua Koríntius, kapítulu 2, versíkulu 5, versíkulu 6, versíkulu 7, kedua Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 6, versíkulu 7. Bíblia ko'alia mós apóstolu Paulo, nia enfrenta problemas barak mós. Maibé problemas ne'ebé nia enfrenta, nia la kecewa. Problemas ne'ebé nia hasoru, mezmu nia nu'udar ema nia sente triste, maibé nia nunka sai dezanimadu. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot iha momentu ida-ne'e. Problemas ne'ebé ita hasoru, difikuldades ne'ebé ita hasoru iha uma laran ou iha ne'ebé-ne'ebé de'it, keta fó fatin para ita sai ema dezanimadu. Agora jovens barak la bá eskola. Sira dehan, pastór, eskola la la'o, transmisaun direta la iha, halo eskola online oinsá, pastór, agora ha'u kecewa loos, ha'u sente vontade hodi para, keta para. Situasaun difisil ida-ne'e lakleur sei hotu. Ita iha futuru ne'ebé ke furak tebetebes. Futuru ne'ebé ke nabilan iha dezanimadu. Ema dezanimadu mós akontese tanba problemas, problemas biolójikus i problemas patolójikus. Saida mak ne'e? Wainhira ema enfrenta problemas iha saúde, problema saúde, problemas isin-nian, problema iha laran, problemas psikolójiku, halo ema sai dezanimadu. Wainhira buat hotu di'ak, wainhira buat hotu la'o kapás, ema bá iha ospitál halo check-up ida. Wainhira sira halo check-up ida, doutór dehan ó-nia moras hanesan ne'e, ó-nia moras hanesan ne'e. Ema nia sente triste. Tanba nia rona informasaun ne'ebé dehan katak ninia isin-lolon iha moras ida. Se karik Maromak ko'alia ho ita, ha'u hakarak hatete ba ita iha momentu ida-ne'e: Hakmatek iha Maromak. Problemas psikolójikus, problemas biolójikus, problemas patolójikus, problemas sira-ne'e, se karik mosu, ita-nia fiar tenke metin iha Maromak. Ita-nia fiar tenke metin iha Na'i Maromak, tanba Na'i Maromak maka responsavel ba ita-nia moris. Ha'u ko'alia iha dadeer-saan ida-ne'e ho ita-nia tema, ánimu i dezánimu, i ha'u hakarak dehan, iha ema barak dezanimadu iha ne'e, iha mundu ida-ne'e. Entaun ita presiza kuidadu ho ida-ne'e. Tuirmai, iha ema balu dezanimadu, iha ema balu dezanimadu, tanba sira moris ho maneiras ne'ebé sala. Tanba sira moris iha sala nia laran. Tanba sira moris iha maneiras ne'ebé la loos. Tanba sira moris iha maneiras ne'ebé la loos, sira automatis haree ba sira-nia an. Mateus kapítulu 6, versíkulu 22, Bíblia dehan, versíkulu 22 no 23, Bíblia dehan: Se ó-nia matan di'ak, ó-nia isin-lolon tomak sei di'ak. Se ó-nia matan aat, ó-nia isin-lolon tomak sei aat. Saida mak ha'u hakarak dehan? Wainhira ema haree ba ninia an rasik, i nia dehan: Ha'u ema fraku, ha'u ema beik, ha'u valór la iha, ha'u-nia família ne'e kiak, ha'u-nia família araska, ha'u-nia família hasoru susar. Ema ida-ne'e dezanimadu. Tanba nia haree ba ninia an rasik. Nia dehan ba ninia an rasik maka nia potensiál la iha. Nia dehan ba ninia an rasik maka nia valór la iha. Entaun ita labele dehan ida-ne'e. Ba Maromak la importa se ita iha kareta. Ba Maromak la importa se ita iha gerobak. Ba Maromak la importa se ita hela iha uma ne'ebé ke uma andár. Ba Maromak la importa se ita hela iha uma ne'ebé ke ho piku. Ba Maromak importa mak wainhira ita adora Nia iha espíritu no lia-loos. Ida-ne'e mak importa ba Maromak. Depois, tuirmai, ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira. Ohin, ita halo reflesaun, ita estuda Nai Maromak nia liafuan kona-ba ema animadu no ema dezanimadu. Ema dezanimadu, ema ne'ebé ke la iha vontade hodi moris. Ema ne'ebé ke enfrenta problemas i nia rende an. Ema dezanimadu, ema ne'ebé ke la iha vontade hodi kria projetus, la iha vontade hodi avansa ba oin. Ema ne'e, ou ema sira-ne'e dezanimadu. I ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira sintomas, sintomas ema ne'ebé dezanimadu. Wainhira ita sente isin-manas, Automátiku ita-nia isin-lolon nia iha reasaun ida. Nia reaje, isin manas, ha'u, ita sente isin fraku, ita-nia isin-lolon manas, reasaun. Entaun, ema ne'ebé dezanimadu mós iha reasaun. Reasaun, primeiru, nia sente dezeju atu mate. Nia lakohi moris tan. Nia hanoin, ha'u moris atu halo saida? Ha'u la iha buat ida. Buat hotu la'o la loos. Buat hotu ne'e la jadi. Ha'u atu moris tanba sá? Ha'u atu moris ho tujuan saida? Ema lakon dezeju hodi moris, ema lakon dezeju hodi kria projetus, ema lakon dezeju hodi harii família. Ne'e ema dezanimadu. Povu Maromak nian, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, sintomas sira-ne'e bele akontese ho ema hotu-hotu. Ne'e maka ita presiza atensaun. Wainhira ita haree ema ruma ne'ebé ke dezanimadu, bá besik nia, tulun nia, enkoraja nia, suporta nia, halo orasaun ba nia, para ninia dezánimu sai ema animadu. Aleluia. Sintomas ema ne'ebé dezanimadu: la iha mehi. La mehi tan. La iha vontade hodi kria projetus. La iha vontade hodi mehi. Ita-boot sira hatene, ema hotu-hotu tenke mehi. Mehi hanesan vitamina ida ba ita-nia isin-lolon, ba ita-nia moris. Mehi halo ita hanesan semangat. Ha'u-nia mehi tenke boot. Ha'u tenke hanoin boot. Ha'u tenke iha mehi sira ne'ebé boot. Ha'u fiar, aban-bainrua, joven sira hanoin, ha'u sei sai doutór, ha'u sei sai doutora, ha'u sei sai enfermeiru, ha'u sei sai primeiru-ministru, furak tebetebes, mehi. Ida-ne'e prodús iha ita semangat. Tuirmai, sintomas ne'ebé akontese ho ema dezanimadu, nia hetan paralizia totál ba ninia trajetória. Saida maka ida-ne'e? Nia sente vontade hodi mate. Nia la iha ona dezeju hodi mehi. Ho nune'e nia hetan paralizia. Nia la book an. Nia la iha vontade hodi servisu. Nia la iha ona vontade hodi hetan osan. Paralizia. Nia paradu hela. I wainhira paradu hela, akontese buat seluk naran ta'uk beibeik. Ta'uk beibeik. Ema ta'uk. Ha'u ta'uk tanba buat ne'e. Ha'u ta'uk tanba buat ne'ebá. Ha'u ta'uk tanba akontese ida-ne'e. Ha'u ta'uk, ninia fuan. I wainhira ema sente ta'uk, ema nia fuan tuku-tuku maka'as. Ema nia fuan tuku-tuku maka'as tanba sá? Tanba ema dezanimadu. I wainhira ita dezanimadu, ema dezanimadu, nia sente vontade hodi mate, nia la iha ona vontade hodi mehi, ninia sintomas paralizia, paraliza ninia vontade hodi hakat ba oin, i nia sente ta'uk. Ita haree, iha ema bá ospitál, dezanimadu, doutór sira cek buat hotu, i doutór dehan, ita sintomas la iha, ita moras la iha, tanba sá? Tanba dezanimadu, susar hodi identifika. Entaun ita presiza hatene buat sira-ne'e akontese beibeik. Tuirmai, ha'u hakarak aprezenta ba ita-boot sira. Wainhira ema animadu, ema semangat, ema animadu, ema semangat, ema kontente, ema ne'ebé avansa ba oin. Ajuda lá, irmão. Nai Maromak ninia fuan prodús enkorajamentu. Só hatún Jeremias. Hatún, haree took, liafuan Maromak nian prodús enkorajamentu. Wainhira ha'u prega ba kristaun sira iha momentu ida-ne'e, ita-boot mós ke asiste iha uma, Nai Maromak ninia liafuan enkoraja ita, hodi ita sai ema ne'ebé ke semangat, ema ne'ebé ke avansa ba oin, ema ne'ebé ke animadu, mezmu enfrenta problemas, mezmu enfrenta difikuldades, mezmu osan la iha, maibé ita sempre animadu, ita sempre kontente, tanba sá? Tanba ita rona Nai Maromak ninia liafuan. I Nai Maromak ninia liafuan prodús ita sai ema animadu, ánimu. Tuirmai, wainhira ema animadu, ema animadu, nia iha dispozisaun, vontade hodi avansa ba oin, korajen, la hanesan ho ema dezanimadu. Ema ne'e dezanimadu dehan: Irmaun, ita bá ne'ebá? Ha'u la bá. Ha'u forsa la iha. Lae, ha'u lakohi. Ha'u forsa la iha, ha'u hela iha uma de'it. Ema animadu la hanesan. Ema animadu, irmaun, ita bá ne'ebá? Bá ona, ita bá, ita sei halo, nia iha vontade hodi halo, nia iha dezeju. I wainhira iha dezeju akontese buat ida tan, naran movimentu. Ema movimenta, ema book an, ema iha dezeju hodi kria projetus, ema iha dezeju hodi kria ideias. Wainhira ema animadu, nia sempre kontente. Ha'u rona teacher ida, nia sempre gosta temi versíkulu ida-ne'e. Romanos kapítulu 12, versíkulu 12. Haksolok iha esperansa. Haksolok wainhira ita hasoru susar. Haksolok. Entaun, pontu ida fali. Haksolok. Ema animadu hasoru problema. Ema animadu hasoru terus. Ema animadu dala ruma osan la iha, maibé nia sempre kontente. Aleluia. Ema animadu, nia sempre kontente. Ema animadu, nia sempre haksolok. Entaun, povu Maromak nian, mai ita sai ema animadu. Mai ita sai ema animadu. Mai ita sai ema ne'ebé ke fiar maka Maromak iha planu iha ita-nia moris. Ha'u hakerek iha ne'e, se ita hakarak iha ánimu, entaun halo ida-ne'e. Ha'u sei fó reseita ba kristaun sira. Ba ita-boot ne'ebé ke sente dezanimadu, kecewa, ha'u sente fraku, ha'u sente kole espirituál, ha'u sente ta'uk, ha'u-nia fuan tuku-tuku maka'as, ha'u hanoin barak loos, ha'u hakarak fila fali ba ha'u-nia fatin, iha ne'e hanesan ne'e, iha ne'e hanesan ne'e. Ha'u hakarak fó reseita ba ita-boot hodi sai ema ánimu. Ánimu. Ha'u hanoin hetan, wainhira iha Timor, krize 2006, ema barak halai. Ha'u ko'alia kona-ba malae sira. Malae sira barak liu sira fila fali ba sira-nia rai. I ha'u dehan ba Maromak, Maromak, Ita-Boot maka haruka ha'u hodi hela iha nasaun doben ida-ne'e. Ho nune'e Ita-Boot maka responsavel ba ha'u-nia moris. Mezmu iha tempu susar, ha'u ánimu. Ha'u ánimu. I ha'u hakarak fó reseita ba ita-boot sira. Reseita hodi ita sai ema animadu. Ánimu. Reseita primeiru, fiar. iha fiar. Fiar iha sé? Fiar iha Maromak. Sé mak responsavel ba ita-nia moris? Maromak. Sé mak tau matan ba ita? Maromak. Sé mak fó iis ba ita? Maromak. Sé mak tulun ita? Maromak. Sé mak fó família di'ak ba ita? Maromak. Entaun fiar, situasaun ne'ebé ita hasoru labele halo ita sai ema kecewa, labele halo ita sai ema triste. Difikuldades ne'ebé ita hasoru, oan boot ne'ebé ita hasoru, la kleur sei hotu, tanbasá? Tanba Maromak maka responsavel ba ita-nia moris. Fiar bá, fiar, povu Maromak nian. Fiar. Ah, pastór, agora ami enfrenta problemas barak loos. Ami hahán la iha. Fiar. Maromak sei uza ema hodi abensoa ita. Fiar. Maromak sei tulun ema hodi abensoa ita. Fiar. Ah, pastór, ha'u hasoru moras. Fiar. Maromak sei fó kura ba ita. Ah, pastór, ha'u iha problema ho família. Fiar. Bá rezolve. Maromak maka responsavel. Tempu ida-ne'e, tempu para ita moris animadu. Bíblia dehan Jesus mai, ha'u la hatene wainhira, maibé besik atu mai. I wainhira nia mai, ita tenke bá semangat, haksolok, kontente hodi hasoru nia. Pastór la hatene saida maka ita enfrenta iha uma. Ita-nia líder sira espirituál la hatene saida maka ita hasoru. Maromak hatene. Maromak, ita-nia Maromak responsavel ba ita. Tuirmai, reseita hodi ita sai ema animadu. Tuirmai, ita haree reseita sira-ne'e espirituál. Sai nakonu ho Espíritu Santu. Buka sai nakonu ho Espíritu Santu. Efésios ko'alia kona-ba ida-ne'e, sai nakonu ho Espíritu Santu. Bíblia dehan, keta sai nakonu ho tua, maibé buka sai nakonu ho Espíritu Santu. Ha'u hakarak hatete buat ruma ba ita-boot. Ita-nia fuan la'ós sampah. Ita-nia fuan la'ós fatin ida hodi ita rai, rai fo'er. Hamamuk ó-nia fuan. Fó perdaun ba ema ne'ebé halo ita triste. Fó perdaun ba ema ne'ebé ke halo ita-nia fuan kanek. Fó perdaun ba ema ne'ebé ke la tulun ita. Hamamuk ita-nia fuan. Sai nakonu ho Espíritu Santu. Buka sai nakonu ho Espíritu Santu. Pertama Coríntios kapítulu 12, versíkulu 16. I Pertama Coríntios kapítulu 6, versíkulu 19, Bíblia dehan maka Espíritu Santu hela iha ita. Wainhira Espíritu Santu nia hela iha ita, ita sempre ánimu, ita sempre animadu. Pastór, entaun kristaun la sente triste? Kristaun la hasoru triste? Lae. Kristaun bele hasoru triste. Kristaun bele sente triste. Bele sente. Tanba ema, maibé triste labele domina ita. Triste labele ukun ita. Tanbasá? Tanba Espíritu Santu hela iha ita. I wainhira Espíritu Santu hela iha ita, ita sei sai ema animadu, aleluia. Ketiga, Na'i Maromak ninia liafuan. Na'i Maromak ninia liafuan halo ita sai ema animadu. Ánimu. Keta enxe ó-nia fuan ho programas, ho internet, ho buat ne'ebé valór la iha. Ha'u hanorin ona iha igreja, ha'u dehan ba kristaun sira, ba sarani sira, buat hotu, ou wainhira ha'u hadeer, molok hodi ha'u halo ou ko'alia buat ruma, primeiru ha'u tenke ko'alia ho Maromak. Primeiru ha'u tenke ko'alia ho Maromak. uza ha'u para sai bensaun ba ema sira seluk. Nai Maromak nia liafuan. Rona Nai Maromak nia liafuan. Rona Maromak nia liafuan ne'ebé sei halo ita sai semangat tuirmai. Tuirmai, fila fali ba Maromak. Karik ita iha igreja, maibé dook husi Maromak. Karik ita iha uma, maibé dook husi Maromak. Ha'u sempre ko'alia, Maromak nia atan sira, sira sempre ko'alia, Jesus besik fila fali mai. I sé mak sei bá lalehan? Sira ne'ebé iha Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór. Sira ne'ebé besik iha Jesus. Sira ne'ebé besik Maromak. Sira ne'ebé besik Espíritu Santu. Ikus liu, iha vizaun pozitivu. Iha vizaun pozitivu kona-ba ita-nia moris. Keta dehan ha'u fraku. Keta dehan ha'u beik. Keta dehan ha'u valór la iha. Keta dehan ha'u-nia família kbiit-laek, ha'u mós kbiit-laek. Keta kuda liafuan sira-ne'e. Kuda liafuan ida katak ha'u Maromak nia oan. Maromak hamutuk ho ha'u. Ohin ha'u la iha, aban ha'u iha. Ha'u la hetan susesu ohin, maibé aban ha'u sei hetan. Agora ha'u mós la iha, aban ha'u iha. Hanoin pozitivu. Iha vizaun kona-ba ita-nia moris. Ohin Timor hasoru susar, aban la iha ona. Ohin ha'u la eskola, aban ha'u sei eskola. Hanoin pozitivu. Hanoin buat ne'ebé di'ak ba ita-nia moris. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo reflesaun. Bíblia dehan, ida-idak halo periksa ba ninia an. Saida mak adianta hatais gravata, mai igreja, maibé dook husi Maromak? Saida mak adianta ita iha uma, isin-di'ak, maibé la mai igreja tanba lakohi mai? Mai, hakbesik an, besik mai. Situasaun ne'ebé ita enfrenta labele hapara ita-nia fiar. Problemas, difikuldades ne'ebé ema hotu-hotu enfrenta labele hapara ita-nia fiar, ita-nia komuñaun ho Maromak. Ha'u konvida ita-boot sira iha ne'e hodi hakru'uk. Ha'u konvida mós ita-boot iha uma hodi hakru'uk. Ami sei kanta hananu ida. Grupu Sing SMA, ita sei kanta hananu ida. Ita sei halo orasaun. Molok hodi sira mai, ita sei halo orasaun. Ita sei halo orasaun. Aleluia. Aleluia, Jesus. Mai ita hakru'uk, mai ita halo orasaun. Señór Jesus, iha momentu ida-ne'e, Señór, ha'u hakarak abensoa sira ne'ebé ke asiste ami, Señór, iha transmisaun direta, sira ne'ebé ke iha igreja laran. Haraik Ita-Boot nia bensaun ba sira. Hodi Jesus Kristu nia naran. Amen. Shalom, povu Maromak nian. Maromak fó bensaun. Amen.